tidak layaknya ini ya. Jadi pertama-tama kita buka ini ya. Buka ini, biasanya kalau mobil baru itu masih ada locknya di atas ya, di sebelah kiri itu biasa ada lock. Kita sudah bisa. Kalau kita buka covernya ini ya. Ya. Nah, terus yang kita cek adalah oli mesin ya. Bisa kita buka 2 kali seperti